habían traído chocolate. No, no había de ese de... No, a ver, tuyo. De milk chocolate. Había... Está chido, ¿ah? ¿Había puro oscuro? No, ajá. Y no había de ese de... ¿Cómo se llama? De... El largo ese. Mira. Una noche Había puro... campando aquí en la playa. No se mira, pero ahí está el mar. Ahí está el mar. Ahí está el agua. Se alcanza a ver hasta el fondo un barquito. Allá está otra gente con más fogatitas. No se alcanza a ver bien. Pero sí hay gente. Hay gente. Y aquí estamos con la lumbre. Estamos un ratito aquí con los niños. Y aquí está mi bombón quemado. Mira. Te lo voy a disfrutar. Han. Sí, San Han. Amy. Esa. Axel. Axel.